makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at paghawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magweteng. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni waiting na. Radyo bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang kisiki ay. Yung pala dyan. At ang kisiki ay. Uno ka. Madya waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nutiyan digdi sa iriga. Sisigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunyan? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tatay-dong. Sisi, tatay-dong. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. 13, 32. Ay, nako. Berti man, ano? Minsong, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Di ka kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini hatod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwag kan Perpetual Health Iriga City. Siring man ang oras na yan hatod sa Indo ni Punong Barangay Lito Tataro. Maugmang bareta sa mga problema sa indong mga lulunadan. Yaw na sa Iriga ang John Motor Shop. Jones Motor Shop. Opo, Jones Motor Shop. Igwasindanin mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nagaako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand. Nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan. Kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwasinda nin patikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor ang may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch digdi sa Rinconada sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asinan sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, palikintaban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, You need toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome po sa programang Bicol Connection. Abot kitang 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay, pag-resibi ng mga report dahil isa luwas. Kaibanan ng sa to yung mga Radio Ronda announcer reporter. Sa lado teknikal, ang sa kong partner digdi, Chief Engineer Abi Lindon Toralio. Yaon man digdi sa information si Jimmy Guanzon, duman sa transmitter site Berta Cabrillas. Ini po si Joey Lim nag-iimbitar. Duman sa ibanan nindo ako, duman sa Facebook Live, kan RPNDCKI naka-live stream po kita. Sa mga transistor radio na naka-tune in sa RPNDCKI, good morning sa Indo Gabon. Sana nasa maray po kamong kamugtakan. Sa mga estudyante, atat-atat na ng maray na malaog sa irinrolan sa klase school year, next school year ha. Sa mga magurang nasigi ang disponer para po sa mga gagamito na naman ng mga school supplies. O yan mga school supplies namin sinuranta. Ang DTI Bicol po nagpuo naman sa pagmonitor sa mga merkado publiko para masiguro na nasusunod ang itinalaan na suggested retail price sa mga school supplies. Kabus na kaya nagmamahalan baga ano. Nag-uurlantuan ang presyo kan mga barakalon. Kaya pigmomonitor po kan DTI Bicol. Na mapuuna naman po ang enrollment, malata nagsikad naman po ang Brigada Eskwela. Dapat itong mga ipinababa po kan DTI, pinahoros na central office ninda. Kung ano nakatalaan na SRP, presyong ipapasunod sa mga negosyante pag-abot sa pagpapabakal ng mga school supply sa merkado, dapat masunod talaga dahil para overprice. Tangarigap, yan maging parte ng pagrumdum po sa Indo. Kaan sinabit na po ngayon. Dahil pagparapatungan ng labi-labi man o sursobra.
Overpricing yan, delikado po kamo kaya na makasuwa. Mga notebook, mga papel, lapis, ballpen, asin iba pa. Irak man kan mga magurang, lalo na itong mga nagdidisponer pa sana. Na ang kwarta ko niya nagpagal na, asin kadipisil na hanapon. Makadisponer man, madaling umaubos ta. Pati mga presyo kan gasolina, sigyan maral. LPG, o bayad pa sa kuryente, ito, bigada ko lang responsibilidad pang paggabot sa gastuson. Sa oral daw kan mga magurang. Ay duman sa mga nag-graduate, congratulations. Sa mga proud parents, congratulations naman po. Kaya dapat ano daw kung ang mga mag-aragom, mag-urulay-ulay, mapadapit sa family planning, ano, kumpira sa ng maging aki nindo. Bakong labo-labo. Igwa dyan ang mga mag-aragom kaya na dog pa agyanan ng mga aki kadakul. Nag-try na kaya baga magparagibod ang aki. Ano, chip. Pero kadipisil po kan pag-provide, kan pangangaipuhan kan mga aki. Sa totoo lang. Kaya kita ang DOH Bicol, nagpaluwas naman ni nagkapera pong pagiramdom tungkol sa family planning, ha? Pagiramdom sa mga mag-arago, mga live-in partner. Sa kano daw namamalisyan ko sa mag-arago, pag silusaan babae o pag silusoan lalaki, iyan ang pinakang may dakul na aki. Ano daw yung tarog yan, ano? Pero lugod itong mga bakong silusong mister, bakong silusong misis, iyan ang kakadikit-dikitan kan mga aki. Maray nang may aking saro o duwa o tulo. Pero pag mga siluso, silusa, iyon may pinakadakul na aki gayo da. Tadit-dit nag-iiwal. Dit-dit, pwerte na naman, liputok na naman ang iribanan. Aki na naman ngayon eh. Ayan ang kantsaw kan mga kataray. Ngunyan pating bulan na Agosto, nagirumduman ko family planning month ini ah. Kaya dapat po ang pag-aagong pinaplano, tapos ang pagpapamilya pinaplano man. Kung paano maging marayang buhay, kung paano ang income kan mga magurang itadol-tadol sana sa bilang kan sa inda pong magiging aki. Bakong labo-labo, ang iba dyan, taon-taon nag-aaki ang mga misis. Gwa dyan yung mga 14, 16 anaki, Isus Maria Yusip. Lalo na sa mga squatter area, kan ako nagtatagalakaw-lakaw man sa mga squatter area, nagpapasyar-pasyar man, namasdan ko may mga kung arin niya ako lugod ang medyo tritika po sa buhay, iyo ang may dakol na aki. Ito lugod niya akong mga kataraid ang nahihiling dyan na mga may kaya sa buhay, iyo ang kakadikit na aki. Masiraman kaya baga nga Joey ang pagigibong aki. Pambibira man niya, ano. Pero dapat po, ang magagom, bago may nadurog, nag-uulay-ulay. Ano ni, baka ngayon yung aki na naman ni agom. Anong dapat gibuhon? Hindi dapat araw kaya. Kontrolon o ano? Pakbaka na o ano? Anong marami? Kaya dapat pala narok kaya, bakong insigida, uto na. Tapos na. Higi na naman ito. Dapat magtaga-bisita daw kamo sa mga raninindong mga health center or sa mga health center, oral health or urban health center. May mga city health pa kita. May mga population na office pa kita. Baka makagad ka mo dyan ng mga contraceptive.
methods ko na, no, nasa na. Family planning method na ina-upload. Para day tulos magpara, dako lang sa mga aki. Kawawa naman pati pagsigi ang ibikan mga aki. Nag-aayat sa pagkaon, nag-aayat sa gatas. Minsan mayo pang daya pero ba pa irak man. Makairakan mga aking day na aasikaso asin day na susunod ang sa inda pong mga pangangay po. Kaya dapat po sa mag-arago, makanod na ka mo magamit ng mga kung medyo nasakitan ka mo asikaso o magpadakula, taon ng pangangay po, magtagagamit na ka mo ng family planning method. Dakol man na klase yan na mga paagi, may IUD, may pills, may injectable, may ligation pangani. Sa lalaki man, kung gusto mong dahil ka na magpara problema na magparadakol pa na aki, di vasectomy ka na. Yan ang tama. Kumbaga sa orig kinakapon uy, kulang daw kung nabalitaan. Mister, mag-interview daw kita ng mga Mr. Philip kung ano opinion ninda sa family planning. Mapa-kapon, ma-undergo ng vasectomy para dahil magparadako lang aki or abo. May mga implant asin mga paggamit ng mga kondom. Basta ang kondom itong dahil nalalabot, dahil guamang kondom na una safe na. Anong ito na buo? Sa seminar kaya ngaya, sa pag-demonstrate kan taga-DOH, taga-PAPCOM, ang paggamit ng kondom ngaya, araw nga kani, ilag sa moro, okay, safe na yan. Mangyayari, Dahil minsan po, may nalalabot, kaya nabibilog manggiraray. Kaya po, dapat, pasiguro na ko niyan, ang tira. Masakit na po. Magparadako lang aki kung dahil masa na kayang pakakanon, baduan, tanin maray na edukasyon, asin tanin maray na istarang kan mga magurang, pumurpundo na, ha. Pag nagagatol, kagawon na sana, or api-apon. Or kung dahil man, pag tagapaso-paso na sana. Iyo po baga. Kamu man po ang mamong problema, sa totoo lang. Pag nagsiriyap-siyap na ang mga siyo, gutom na. Magkakonsensyaan po. O dyan po pala sa kick-off ceremony sa Brigada Eskwela kan Barangay La Purisima sa Nabua Camarinesor, ang mayor na bisita. Inot, siyempre yan dyan si Mayor Per Simbulan. Asin ang magtugang na Governor Luigi Villaferte and Congressman Migs Villaferte. Probarang ko doon na makawalay ko niya na pagkaaga. Sa tuya pong programa, tagar may motorcade na, may parada na, formal na ining pagsikad kan sinambit ng brigada. Aros gabos na baga ng mga eskwelahan po. Punong barangay Bert Balbuena, anapong ko daw digdi ang ni Bert Balbuena, numero. Cellphone number. Masakit Alberta Balbuena. Punta daw kung ining numero niyang ini, iyo pa man. Minsan ang tao nag-iiba-ibang numero May mga mister na kadakol cellphone, iba-ibang pigagamitan. Ay, nagbago. Pero bago na yan.
Tanod daw ninda, or barangko man daw na interviewon. Si Chief Tanod na dating kagawad bodyguard, ano mo? Ano na daw siya? Bodyguard. Baka nagring baka simbagawon. Oras na mga tugang 9:26 in the morning. Ang programang initod po sa karayang buot kan sa ito mga sponsor. Ninda po nung barangay Eduardo Di Maywat kan Barangay Perpetual Health, Iriga City. Siring man ni punong barangay Hulito Tataro kan Barangay Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Atod man ni punong barangay alam lang tayo interview ka. Siring man atod ni punong barangay within Salvadora kan Barangay Santo Domingo, Iriga City. Nasa linya na po si Kagawad Burigar. Kagawad Chief Tanod, kumusta po dyan sa La Purisima? Nasa endo pong activities? Okay man po. Sa ngunyan, doon kami dakulang okasyon digdi sa La Purisima. Opo. Kaya bulangon niya ng host ang La Purisima National High School sa Brigada Eskwela 2023. Si Gabos na mga principal sigaro to, saka supervisor siya, nagkateripon digdi ngunyan. Magkakaigwa po, bagay data mo. Ini barangay Public yun paano kan nakagarahi? Sa school, paano? Diyan po da po, ang sentong mayor na bisita dyan. Siyempre si Mayor Per, si magtugang na governor, Congressman Villaperte. Si Congressman Mix, pinaghanap pa, pero maabot na. Oo. Tapos si Division Superintendent, yaon na dyan. Oo. Padakol kang bisita dyan sa high school, tahali pa lang ako dyan sa high school. Tapos, vice versa kaya ang inaano ko, pinagdano ko si mga garay digdi, pinag-supervisan ko. Po, kumusta man po ang pagtautan ni security sa mga bisita? Asin sa mga... Sa ngunyan po, magayon ng digdi. Inot, mayo man mga pasaway digdi ngunyan sa La Purisima. Mayo na. Mayo na po si pasaway. Itong... Mga mayo. Gwa na lang ngunyan digdi si mga para siyamsi. Mga para ano po? Yan lang problema mi digdi sa barangay ni. Si mga para chungki. Si para chungki. Pero pinakikiulayan ko anita, aram ko man si mga nagagamit na mayo man maray na padadagusan ng araw kayo na bisyo. Iyo, totoo yan. Tama yan. Maray na pigat. Sabi ko, hirak man kang buhay nindo, hirak man kang pamilya nindo, kung malulong ka mo kang araw kayo na bisyo, aduwa lang kanya ko ang pagpipilian nindo. Either makapay ka mo, kung matudas ka mo. Iyo. Walang naman na ano yan kayan. Tama yan. Resulta. Ang premyo kayan, gadan, kapay. Yan. Ikakagawad, mabalik ka po sa pagserbi as barangay Kagawad Liwat. Ganyan na maabot na barangay eleksyon. Mga kandidato man, tabahan kan mga constituent kita. Para mong kursigido man kita magtabang talaga. Inot na inot. Oo. Pati si Mayor, gusto talaga kong maging kagawad sa mauruton ako. May nag-text baga sa kuya, kasi nga yung kaulay mo, sabi daw ngayon magpabisto man talaga daw ngayon kami sa ibang programa. Ayan ko, sir na sana magpabisto, pero siya ngunyan, nakatukaw na chief o pulis kan Barangay La Purisima as Chief Tanod. Siguro, ay na lang umagalas sa kuyang sa diri. Bahala na sinda kung kapable kong maging kagawad, ikuto ninda ko. Kung day, okay man lang. Tarak man yan, kaya tamas si mga sibilyan, pwede kang magtabang sa sarong barangay. Kamu po, talaga kung nakaposisyon ka. sa Indo po, ang pamilya nindo, dakol ang clan kan sa Indong clans po, o dakol ang family clan kan sa Indo pong pamilya. Sa ngunyan nga ni, ang pamilya, rason, hindi sila Purisima, taro sa pinakadakulang pamilya, ako pa ang presidente kang Rason Clan.
Ay, po. Ano pa pong mga kabayan? Si Mama ko Bagarason. Ano pa pong mga... Bernalis. Mm. Sa dikit man lang Bernalis. Alibor kaming irigad dyan sa ano, sa... Ano yan, sa... Kasiring sa Bao. Boundary kang Bao, San Agustin. Bali kami sa San Agustin ang lolo ko. Sa Purisima. Ay, po. Dakol ba kang Bernalis? Mga Bernalis yan, halos mga gabos ko kamag-anak. Taaliman na sila ang lolo ko. Bali baga dyan sa San Agustin. Iyo po. Pero ikaw po, mas bista Edgar. Ayo, bodyguard talaga. Kaya mapailan ko sa COC ng ipaano ko, Edgar, bodyguard. Ayun. Parerestro ko. Garo sa iling ko, matap na sir ka dyan at nahiling tulosan sa imong marine na performance. Hindi magtap na, sir. Basta makaiba, okay lang yan. Sa bagay, very humble ka Yun na yan. talaga. Dahil balang gusto nindang iboto ko. Salamat. Babalusan ko man yan ng dedikadong serbisyo. Pero ikaw po, kalinyada ka ni punong barangay Bert Balbuena na Kalinyada ko pang administration candidate. Ay po. May nagmaya mga malaban na diyan kay kapitan ta nahiling man ang serbisyo. Ikaw ang malaban, kaya lang medyo nga ni na makamumurmuldo ta ining malaban na ini, kalinyada mi dating. Ay po. Ngunyan, pinagsasabi ninda, mayor man dating da. Oo. Sabi ko, paano man yan niya kung maging mayor, magiging, kaya, linyada mi, or mayor na, si mga kalinyada niya, sa ating kalaban sa last election, di mo ako naniniwalang, sinda, ina ako pati ninda, sinda ang official candidate ni mayor, sabi ko, paano nga niya kung nangyaring sinda ang official candidate, ha? Kami ang nasa administration, hindi ang official candidate. Iyo man ang kad. Pero sa iling ko baka nagbubutig man niya na malaban na yung kay kapitan. Baka, Hindi ako lang po. baka naman nagbubutig. Oo. Siyempre, kung halimbawa sa panahon na kang eleksyon, halimbawa kay Mayor, maaraman na kung siya ang susuportahan kayan. Iyo, man tama. pwedeng kabus mo suportahan, maski kalaban mo, susuportahan mo pala. Iyo man ang kad. Dapat ang kalaban... Kalaban man yan. Kalaban? Wakang kasurog. Siyempre, pag kalaban mo, kalaban talaga yan. Uy, igwang Pero kung kalinyada mo, kalinyada. O parehas kaya ang kalaban mo niyan ni Mayor, ni Kapitan. Dati talagang diehard pa niya ni Mayor. Kaya lang, kang nag-meeting kami, kaiba na ng mga leaders, saro-saro kami nagtaram sa entablado kampang ni si mga gabos na leaders, 210 na leaders ang kampang ni Kaito. 210. Nagabos kami pinapagtaram kung ano talagang desisyon ni mga kagawad or mga kapitan. Kung yan ang kalaban ngunyan ni incumbent, nagtaram talaga yan ako ngaya para maano ang grupo, mawarak, makakawad na lang ako sa linya rin ni Kapitan Bert Balbuena. Baka man kung may saraw siyang tataramon, may words of honor, yan ang gibuo niya. Dapat harap ka yan. Baga, ang gusto pala niya sabihin, si mga leaders, kami pinagbutikan niya. Dapat, kung lalaki siyang kaulay, panindugan niya ang tataramon niya, ang tataram niya. Dapat, araw kayo ng lalaking kaulay. Okay na ang babae. Tama, correct. Bilang sarukang leader, pag nagtaram ka, talagang may prinsipyo. Yan. Parang tinaram mo, yung dublyon mo. Yan. Tangarig, at least dyan ay hiling ang leadership. Kansarong Iyo po, sir. tao. Oo. Sa sarong leader, kay Puhan, bakong barabalyo ang isip mo. Kung halimbawa, parang pag pinsan kong sala, aram ko yan na pinakurher ko. Tama.
Yan ang di prinsipyo. Okay, kay puwanta Wala talaga. talaga sa yan. May prinsipyo, as in may paninindogan ha. May sarupang tataramon. Pero kung Halimbawa, digdigan ni sa pagtukaw ko bilang Chiptano digdi sa Lapurisyon ha. Abo ako, kundi pinapilayan talaga ako ni Kapitan na consistent kami, di man ako pinatunggu ni Kapitan. Karena abuhan niya ako sa nakaduting barangay pulis na nagiinom. yan. Yan, patakaran ko. Oo. Ngunyan nga niya ako, kung absent ka mo, iguang day may gitaran na gigibuhon, emergency, magpasok ka mo, baka ulayin ng distarong tanod, na dutihan ka muna para siya naman nang iguang ito naman mag-duty. Tama. Tinda. Pangatlo nga niya ako, pag mayo talaga mo ako ha. Bernales kan na barangay La Purisima Nabo. May Yep. Siyempre, bilang mga kandidato, mama,
Gawa man kitang mga nag-government employee man kita. Kunin ka. Ano? Ah, Nagtitira pa. human. Diretso na sa headquarters. Iyo po. Pero po, paano ko... Permit, okay lang yan. Ay, okay. Magayon. Araw kayong kami mag-implementar. Saka si mga tanod to order ko, terming gamitin nito ang sir, hanggang ma'am sir, po, hanggang no po. Iyo, magayon talaga. Yan yan, digdig. Ay, very good. Ako, Pero pwedeng dapat irespeto mo. tama. Ayan.
Safety. yung si kadiri mo, ay safe nga ako naman sa laporisi mata, mayo may paparibot duman, tayo kung ngayon riyan sa ngaro kaya narito yun eh. Sa kaba. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulat katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga, kaibang ansamong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina Patron kan Kabikolan Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors: Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors: University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City, Cloud Lagyap, Sea Events Styling, Your Events, Our Craft, San Miguel, Iriga City, Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City, Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City, Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City, Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur, Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City, Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City, Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City, Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City, Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur, Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leia N. Romero, the Principal, San Esteban, Nabua, Camarines Sur, Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan, Highway 1, San Roque, Iriga City, Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress, Lopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur, Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur, Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur, Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur, Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City, Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa Saindo po gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Patrona del Rico, gran madre de Dios, se siente la reina.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigun sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kundunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang pagiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oy, palayogang komando ng good morning. Sa mayor's office kan nabuha ka Marinesor, nag-antabay yan sa tuyang mga barkada dyan. Sa tuyang mga karonda, pinapalayogan ta ng good morning, siring man si Mayor Persimbulan. And kay Idol Theody, good morning. Sa iyang barkada man na nag-silver kan kumpleanyo, palayogan ko ng good morning. Si Roberto Abariza. Happy birthday. Many more birthdays to come. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga ano man po, mga mag-aragom na masilibra kan sa entang wedding anniversary, happy wedding anniversary sendo. Sana magdanay ang liputok na maray na pag-iribanan, pag kami naruutan kan mga mag-aragaw mabang mabuhay. Sa mga senior citizens, lolo lola, good morning. Ano, nag-receive na kamong kan pensyon o day pa? Social pension, dapat dagdagan man ano sa mga senior citizen. Especially about ko man daw palayogan ng good morning ang mga solo parent. Kasinda solo-solong nagtataguyod kan sa indang pamilya. Ano ba kaya? Dahil naman nagpapaagom liwat pag nababalo na ano. Kaya solo na sana. Pero ang gobyerno nagtatabang man sa enda pinansyal. Pero dagdagan man dapat. Pati ba 500, 1,000 kulang yan na maray. Pero kung solo parent ka, senior citizen ka, igwa ka lamang mga 5,000 kada bulan din nagrahay na ano po. Pangdaragdag sa pang garogasto.
sa Agosto 20, ngunya na taon. Garo may schedule ning pa-exam. Online notice ba ka o na school assignment para sa gigibo na career service examination, pen and paper test. Sa maabot na sa 20 kan bulan na Agosto. Para maging regular ka mo sa empleyado sa gobyerno, dapat pasado ka mo kaya. Lalo na pagkarira, dahil ka dapat basta dyan tanggalong kan sa endong opisyal kang gobyerno. Career service ka mo. Yan. Saka, candidate for regular yan. Maswerte daw ang mga nagiging regular na empleyado sa gobyerno. Ano po? Kasi may mga benepisyo pong na-receive kaysa sa mga job order, kaysa sa mga inaapod na mga casual. Minsan kulang po ang mga benepisyong natatanggap. Pero pag regular ka, kumpletong benepisyo ang matatanggap mo. Pero dapat eligible ka. Ay, good morning man kay Sir Manding Sarion. Kami man nakaantabay sa mga programa kan RPNDC kaya. Antabayan na nindoon sa iyang sikat na maray na Rinconada Inquirer sa RPNDC kaya. Siya pag binatokar po ning mga isyu hararom na ipapaliwanag din tultol. Kaya ako hanga ako dyan. Kay Sir Manding Sarion. Saka sa alias DJ Pogi tang pag-iriba sa indang programang Karinyo Pato. Kurti pala niya akong pagparadangogon ang sa indang programang ini pagkaudto. Ang sa indang Karinyohan dapat na ako Karinyo Rabbit or Kuneho. Tanong man niya Joey, sabi ni Sir Mandi. Ang mga tamang baga kaya niya ako ni Philip sa indang mga Kuneho. Pangit man yung dangogon ang titulong Karinyo Kuneho. Si Philip nga pwede pa. May isa Kuneho ako ngayon. Arang bagay ako, clean living. Yung pala niya ako, sir. Tama ka. Tama yung Karinyo Pato na sana. Uy, mga tugang, ini pong nakakahirak na sitwasyon kan mga biktima. Ama ko nindong prostitusyon sa Pogo, ibinulgar sa kamera. Uy, makahirak-hirak kan mga biktimang abang gagayon pating mga kababaihan. Nauna mo nakakulong sa hawla or doghouse. Nakapiring ang mga mata, nakakadina ang mga biktima, nakagapos subuot ang kamot. Nauna mo nasa kulungan ng ido or mga ayam. Ang mga babaeng haros lantad ang sa indang hubang hawak sa naglalalang sitwasyon kan prostitusyon na kinakaimbiltawan po kan mga tiwaling taga-Pugo sa nasyon kan Pilipinas. Ining kadaklang digdiyo kayo, mga tugalsi ka na nag-aralaog dyan. Kisa daw kayo ining Pugong ini. Ini po ang ipinagbulgar ni Overseas Filipino Workers Representative Marisa Delmar Magsino sa pagbusisi kan Committee on Appropriation sa Kamara tungkol sa alokasyon kan paggamit ng pundo sa pagkor. Sinabi po ni Delmar na seryosong nakakahandal, nakakatakot na ang mga pugong ini na imbulto na sa prostitusyon, apira sa kidnapping, murder, credit card scam, love match, as in iba pa. Ining mga demonyong yayaon dyan sa sinambit ng mga katarantaduhan ng mga ginigibo. Mga magaling sa kawalang hiya ng mga demonyong ito. Ipinahayag po ni 2nd District Cagayan de Oro City Representative Ropos Rodriguez na dapat po daan na mapundo na ang operasyon kan pugong ini sa Pilipinas. Ulit na ginagamit sa na ini kan mga Chinese syndicates,
mga tugalsik na mga tarantado asin mga demonyo sa pagilingta. Pero inuumutaman ang mga tugalsik o mga Chinese na mga tultul ang gibo. So mga raot, mga bugok, mga demonyo, mga walang kaluluwa o halang ang kaluluwa, mga yuphang ito dapat mamatay na ang mga ito. Na iimbwelto po sa mga illegal na aktibidades. Nakakaraot po sa imahinasyon kan sa tuya pong nasyon. Mantang sa kasimbagan, sinabi man ni Alejandro Tenco, Chief Executive Officer, as in chairperson kan PAGCOR, na may magkakanigong mga lakdang nagigibon ang PAGCOR laban sa mga napabaritang illegal na aktibidades. Sigun sa impormasyon, 30 na sana po ang aktibong pugos sa Pilipinas. Matapos maipasara na ang nasa 150 pang mga pugos dahil sa mga paglabag o pagbalgar sa mga ley o batas. Siguro pigninegosyo ninda sa mga milyonaryo ng mga biktima nindang mga babaeng kinukulong ninda. Una mo nakakulong sa hawla. Pag may customer, mahal ang bayad, ipapagamit sa kama. Or binibintang, garo ginigibo pang sex slave kan mga tarantadong iyan. Ay kawawaan mga Pilipina tang nabibiktima. Isus Marisip, dapat pagbiritayon o pagbabadilo na ini mga embiltong ini mga nasa likod kan mga karumaldumal na mga katarantaduhan na operasyon na ini kan pugot na ini, o pugo. Mas listado sa pugo, pero ini po inapod na Philippine offshore gaming operator sa Pilipinas. Oy, Pompiang J sa mga parawiting. Or sa mga parawiting, sa mga mataya, sa STL ba ya? May waiting pa daw yan sa Pilipinas? Umana. Ang waiting kaya illegal eh. Ang STL legal. Ayan ang totoo. Hindi man pong namamati ang pagparataas kan presyo kan gasolina, garo nagpapasakit pa man sa Pilipino ni. Lalo na sa mga motorista, asin mga may sadirin mga bihikulo. Ngunyan bagang simana ni kadawang simana mang sunod-sunod na oil price hike. Asin masusundan pa daa ang mga pag-ulanto huli sa ginigibong pagbabawa sa produksyon kan Saudi Arabia, pati na kan Russia. Kanakaaging simana, dakula ang dinagdag sa diesel, uminabot sa 3 pesos. Ngunyan manal daw, ang gasolina na naman, ahataw ning 1 peso and 65 centavos ang dagdag bawat litro. Ang diesel, 140, hasta sa 240 man sa kerosene. Kaya si mga nagagamit ng kerosene, sa rumah na problemado na. Ini pong sunod-sunod na oil price hike ang nag-udyok sa transport group para maghagad po ng dagdag 2 pesos pamasahe sa jeep. Magagadanda po sa gutom ang pamilya kan mga jeepney driver kung dahil magkakaigwanin increase sa pamasahe. Sa presente, 12 pesos po ang minimum na pamasahe sa jeepney. Namayo naman dasindang income or na ipupuling dilensya sa maghapon po nindang pamamasada. Uli sa langkaw na presyo kan diesel. Pinag-aadalan man po kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board anin agad na dagdag pamasahe sa jeepney. Makikipag-dialogo subot ang LTFRB sa transport group. Enot sinabi man kan LTFRB, natatawanan ng ayuda ang mga driver kan jeepney asin man tricycle. Pero inda, kung dir-diretso ang ayuda, baka sararoan sa ng baragsakan.
Ang pinakamasakit ang hirit kan mga gasolina or kan mga negosyante na makapag taas nin presyo nin produkto maninda. Di mayo man sana useless ang dagdag na yan sa pamasahe. Inahagad sa pagtaas ang presyo kan sardinas, noodles, tinapay. Maano naman pong kasimbagan manigdian DTI. Pero may mga report na may mga tindahan na nagtaas presyo. Ang presyo nin bagas. Ay na daw kayo 20 pesos na presyo kada kilo kan na bagas, sabi ni Presidente BBM. Ano? Ang sira sa langon yan, sige, mahal. Asin pati gulay. Nagtatarasan man po ang presyo sa mga merkado publiko. Kanakaaging bulan nadagdagan ang minimum wage sa Metro Manila. Pero sa nangyayari ko niyan, pagtaas ng Baracalo, mayo man sana pong saysay ang dinagdag na minimum wage. Nasadlak palalo sa pagtios ang mga nagtitios. Mantang ang sunod-sunod na oil price hike ang dahilan po kaya langkaw ang Baracalo. Ini po pati, pag nagtaas ang presyo kang gasolina, igwang inapo dyan na domino effect. Pag magtaas ang presyo kang gas, mataas ang pamasahe, kasunod ang pagtaas kan mga panginutan na Barakalon, yao naman dyan ang pag-request kan mga labor sector na taas dagdag sa sweldo. Haloy na daw kayang ipig-swestyon kan gobyerno na suspenderon muna ang excise tax sa petroleum products para magbaba po ang presyo kan gasolina, diesel, asin, kerosene. Nakalag sa train law na kapag naging $80 per barrel ang crude oil, pwede nang ipapundo ang pangungulikta ng tax sa petrolyo. Sa presente, nasa $81 na po ang barrel kan crude oil sa world market. Nasabi minsan ni President Marcos Jr. na abo niyang sasakitan ang namamanwa ang Pilipino. Di pues, ipauntok na po. Kaini ang paniningil sa excise tax para magbaba po ang presyo kan produktong petrolyo. Ini po ang pinakamadaling paagi para mapaggian man ang napasanon sa abaga kan sa tuyang pong mga namamanwa ang Pilipino. Maresi mayaman, talalong nagyayaman. Si Tios, lalong pugarot, pugarot. Ay masakit. May mga nagugutom na naman ang mga pamilya sa mga panahon pong ini. Uy, igwada ang 21 anyos, ginadan kan sa iyang live-in partner, garupig patadukan. Ano daw ang pinatadok? Simpre kutsilyo. Kalunos-lunos po ang sinapo kan sarong 21 years old na babae na inakusaran na may ibang lalaki. Garoselos ini. Matapos pagparapatadukan po saksakan sa iyang live-in partner, uli sa matinding pagsiselo. Sa loob mismo kan sa Indang Harong sa APH Acacia Park Home sa barangay sa Imsim sa Calamba City na nakagilang pong aldaw na Lunes. Binisto kang Calamba Police ang biktima na si Andrea Salvi Escalante na nagsapo nin 5 hasta sa 7 saksak nin kutsilyo sa man iba-iba pong parte kan sa iyang hawak, mantang idineklarang dead on arrival sa GP Rizal Hospital. Sigon po sa saro sa 4 na investigador kan kaso na si Staff Sergeant Sidney Manglo, tulos na naaresto po ang suspect sa krimen na si John Lester Katambay, 23 years old, na kung saan sa ikinasang hot pursuit operation kan mga pulis Calamba
Duman po sa barangay Parian, Calamba City, Laguna, bandang alas 5 ng hapon sa nasabi ng aldaw. Natsimpuan kan mga pulis ang suspect mintas naglalakaw, sulo sa tinampo, padulagon pasiring sa Daima-Arama na direksyon. Sinabi kan mga investigador na pagsiselos ang motibo sa paggadan po kan suspect sa babaeng kasaruan man sa nakaini. Na kung sa'yo napag-arama na haros 5 taon ang nag-iiribanan ng duwa na may duwa na pating aki. Sigon sa ina kan biktima, nasa laog kan sa indang harong an mag-live-in partner, bandang alas 2:30 nin hapon kan magkaigwa po nin mainitan na pagdidiskutiran. Apwera kayan marikas na nagsakat an ina kan biktima sa 3rd floor kan sa indang harong, tangarig magkaigwa nin privacy an magpartner para mag-ayos ko ta na sa pinagdidiskutiran. Matapos nagkapirang minuto, nadangog na sana po kan ina kan biktima na nagkukuraw na sa iyang aki na nagsasabing, "Mama, gagadanon niya ako kaining partner ko." Digditulos na bumaba ang ina, ali sa 2nd floor, sinahiling na, o 3rd floor, sinahiling. Sunod-sunod na saksak ang ginibokan suspect sa iyang aki. Na ikina uragdaakan na sospe sa sayang ginadan na live-in partner, taigwad akang sambay. Baka tamang duda sa namanod, baka paraning maning suspect manay ni. Kundi ang selos po talaga, ano daw yan? Yan ang demonyong mari dapat mahalin sa utak kan mga mag-aragom. Ang grabing pagselos. Igwa nga ning mga agom na gusto pa nga ni ipanahon sa indang mga agom dahil nag-aarog kayo na, no? Pambira man niya si Joey. Ay, yung ibang arog kayan. Na ang agom gusto nang ipanahon sa iba. Dahil talaga, bako talagang siluso. Or bakong silusa kung arog na kayo na, no? Pero bibihira talaga yan. Kadaklan talaga may mga siluso-silusa sa mga mag-aragom, mga live-in partner. Kundi dapat imbis na kutsilyo ang ipinatadok o isinaksak sa biktima, pinatadokan na lang to kan bakong nakakagadahan. Dapat ito na lang nakakabuhay. O di naggrahe na. Mayo ko na siyang problema dahil siya makakasuhan, dahil pa siya makukulong. Nagginhawa pa siya. Kundi sa sobrang silo, demonyo na gayon na naglaog sa utak. Patal. Sabi ka ba, patal. Ay masakit pating mapriso. Ito nga ning sarong pag-iribata sa broadcast media para tulong aldaw lang da siya nag-stay dyan sa karsil sa Iriga PNP. Garuda siya nagkaigwang anxiety sa kainapod na nervyos or trauma. Sa pagpakulong sa iya katong dating chief of police dyan na na-relieve naman sa iyang pwesto kaya bago na po ay si chief of police kan PNP Iriga. Big arasod-asodan kan national media, Bicol media, asin iba pang mga grupo, KBP, mga organisasyon kan media, mga abogado, mga piskal nagtataram about sa violation of Data Privacy Act of 2012. Kaya si Joris Paris garo may plano man ini magsangat ni na kontra kaso duman sa na-relieve na chief of police kan PNP Iriga. Ma-interview ta daw ining bagong OIC chief of police sa PNP Iriga kung ano man sa mga programa, policy. Pero garo temporary lang ni. Tapag city po kayo, dapat kernel, full-fledged kernel ang dapat na maging COP. Kaya siya garo OIC sa naman. Ayan, ano. O, kaya bako panggayong ano ni. Pero po, may bago baga kitang nabasa na PNP Commanders si Bacon. Tulos
sa irarom kan inapod na command responsibility. Babalikan tan is yung ayan temang ini mga tugang pagkatapos ka mga anak buhay. Sabado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumaga-bloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bagong gumaga-bloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong ng short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ng tubig uran. Maglaag ng mulch sa palibot ng tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoys, my only drinks, my only fries, at only wings. Suskino! Indoys, enjoy sa Indoys, only wings. Enjoy sa Indoys. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered: Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carrier. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Handout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UMS, and general academic strength. They also offer technical, vocational and livelihood, information and communications technology, ICT with specialization in computer system servicing, home economics with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, arts and design with specializations in performing arts, music and dance, visual arts, and media arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City. Sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balatan, meron din Mother Teresa Colegio de Balatan, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolegio.edu.ph or our Facebook page at MTC Iriga o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be mathematicians. Be champions. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly
Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs, Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program, Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, Transcript of Records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Well, mga tugang, balik kita sa programa Good Morning ki Chingsi. And sa tuyang karonda, kaibanan ta sa RPN DCKI.
nirekomenda na po ni Interior and Local Government Secretary Binhor Abalos ang tulos na sibak sa pwesto kan mga immediate commander na dahil nakaipuan pa ang 3-strike policy na ang mga tauhan na nadawit po sa mga illegal na aktibidad asinman krimen. Sa isinagibong press briefing sa Camp Crame, sinabi po ni Abalos na sa presente, ipinapautob na ang 3-strike policy kung saan bago sikadan sa pwesto ang immediate officer, dapat mo nang maimbwelto sa 3 incident kan illegal na aktibidad o krimen. Ang sa iya mga tauhan bago ipautob ang doktrina kan command responsibility. Sigun man kay Abalos, dapat tulos si Bakon kan PNP chief sa pwesto ang hepe kan pulisya na imbwelto man sa ano man na klase ng krimen or illegal na activity. Mareman po yan tangarig maggibo ng mga karahayan sana ang sa tuya pong mga opisyal asin kapulisan sa enterong Pilipinas. Na pag nagkasala, bakong relieve sana, dapat tanggal sa serbisyo. Pag-relieve sana kaya, pulis manggiraray, pero kung padagos ng silakon sa pwesto asin sa posisyon, balik sa ordinaryo, mabuot na po yan. Saka ang mga nasa gobyerno, pag may mga kaso, kulog pa yung man yung senda. Dahil tulos makaka-clearance, dahil pa makaka-receive tulos kan senda man ng mga benepisyo. Kaya magturol-tol. Mga tugang, si Villaferde po, pigpaparaang at baga ni Mayor Fermin Mabulo kan si second district El Villaferde na sindang duwadaan maglaban sa pagkagobernador. Grabing hambog man kani man mayor man ay. Ano man ang binatbat kani, paano ka man magana sa mga Villaferde? Inot ang mga Villaferde kadakol programa asin mga karahayan na naitatabang sa mga tao nang orga sa mga TOs na may mga hilang na hospital. Ikaano man po ang naitabang mo na lamang sa mga taga-Camarinesor, puon 1st, 2nd, 3rd, 4th, and 5th district ang probinsya. Na nagpaparaangat ka na kamo, maglaban kan mga Villaferde, langorog na ni El Rey, Villaferde sa kargong gobernador. Na sinasabi mong tios kitang probinsya, paano mo manasabing tios? Nakakatabang ka sa mga tios o puro ka ngaw-ngaw? Man ata makandidatong senador si El Villaferde, biga para angat mong maglaban gobernador na dati naman yung gobernador, elected gobernador na yan kang mga nakaaging panahon. Kaya ini man na sobraman kayang alimpasay man kaning Mayor Fermin Mabulo man kaya naurag sa emo si El Rey. Tamayo kadang utang na po pagkatapos ka man danin ng tabangan. Garo halas na pagkatapos pakakanon sa balat. Ngunyan so nagtabang sa emo, yung mo nang tinutuklaw. Ay inda tayo. Inot na inot ano man ganahan mo. Ito nga ning andaya. Dahil nag-asir si Auhaw, pero mapirak kisa sa emo. Ay kaog baga. Kaya tumunong ka. Dahil para Auhaw. Trabahon mo sa emong trabaho dyan sa banwaan mo sa San Fernando. Nagapara ambisyong kama na pasinso kan ekonomiya kan Camarinesor. Nan banwaan mo nga ni, garo dahil mong pama na papasinso. O kadakol bagantios dyan. May mga ano man dyan, mga nagugutom. Dapat pakakanon mo. Na baka magparaw-aw kaman.
na gusto mo pa ang kamarin ni surserbihan na dahil mo nga ni nasisirbihan ng tama o tultol at sa'yo mo manabanwaan. Hindi man sobra man alimpasa yung mga kaining mayor man na ini. Kaya may mga nauurag man sa imo. At tranquilo si Ilri, pigpaparapay init mampayo. Pag ikamalastaran, magdulag ang luwas mo, bakong magdalo. Hoy, sabi baga ni Presidente BBM, dahil da sa iyo, nagdakol daan na tawa na ng hanap buhay, trabaho, kumbinsido man kamukha ng mga tugang. Bilang da pagpapatibay sa pangako kan administrasyon ni PBBM sa labor upskilling, ipinahayag ka National Economic Development Authority NEDA na target nindang mapakarahay ang employability asin mapakinabangan ang mga benepisyo kan demographic dividend ka nasyon. Ini kasunod kan report kan Philippine Statistics Authority na ang employment rate kan Pilipinas kan nakaaging July 2023 nasa 95.5% na masalangkaw na naibareta na 94.0% sa parehong bulan kay itong nakaaging taon. Mala, kung baga dakol na taning trabaho kan presidente, di salamat ano po. At least may mga marayray man ang buhay na natabangan kan sa tuyang presidente. Pasalamatan tayo. Pero kung butig masakit. Mga to kang ani bang mga politiko gustong mag-ako dawa senior citizens na nin trabaho? Sige nga, mga empleyado ka. Pero ano daw po talaga ang dapat na edad na maghali ka na sa trabaho? Or ano ang dapat na mga sign na inaapod? Bigdi daw nga kita sa sign. Kita po, pag senior citizens na, ang gusto naman kanibat, mag-tranquilo na, avoid stress naman anggad, arog ni Congressman Sal Portono kan Rinconada, Congresswoman Jocelyn Portono, dahil na nagkandidatong congressman or congresswoman ang mag-agum, digdi sa Rinconada avoid stress na nga ni, nagmamarati-mati naman. Kaya siguro nag-resign na sinda sa endang career or sa endang trabaho sa politika. Yan. Ano ang mga sign na dapat ka nang mag-resign sa trabaho? Kung in kaso man gusto mo na mag-quit. Kung halimbawa napipressure ka, na-stress ka, unang-urag ka. At minsan igwa ka man ikinakarwag na katrabaho. Feeding arog yan kaya. Aram ta kadakol sa to ang nariribungan o nagduduwang isip kung dapat na ba kitang magpahingalo sa trabaho o padagos pang magtrabaho. Pero di taman pwedeng piriton sa mga bupa man na mag-resign. Ini parte sa naman kan mga pag-ulay-ulay ta. Ano? Mataan lang linaw, makapag-desisyonin maayos. Number 1, kung bako man talagang magkakaniguan sa emong nare-receiving sweldo, kung nadidiskontinto ka, kung nabababaan ka kan sa emong nare-receiving allowance or salary or parang stipend na allowance na sana nga. Sa totoo lang, depende sa tao ang konsepto kan baba o alangkaw na sweldo. Aram niyo kung tanong. Dahil iba-iba po ang sa tuyang pangangaipo as in lifestyle. Igwang simpleng mga tao na dawa linagang okra, pwede na pong magkakan. Linagang saging kamuti, pwede nang mabuhay. Malinagang mais. Pero may mga tao man na ang lifestyle or needs alangkawon. Dahil mo pwedeng pakakano na mayong adobo. Adobo man niya na urig or manok or karne
or di mo pakakaning sarosa ng putahe. Yan mga iba-ibang style or lifestyle. Dapat Borbanggi sige ang inom ning mamahalo na alak. Marinasan na kitang mga tiyos ta nagtsatsaga sa purog. May mga parte kaya kita ning kultura. Ani ba dyan naka-restar pa sa mga magurang? Dawa may mga pamilya na. Dawa kita may mga trabaho na. Naka-star pa kita sa harong kan sa tuyang mga magurang. Pero mayip man pong maraot dyan. Maswerte ka kung tinatabangan ka pa manggiraresta sa ngunyang kan sa imong mga magurang. Unless na lang kung ang mga magurang mo, iyo ang tinatabangan mo dahil ka ang breadwinner sa sendong pamilya. Kung ka nagbabayad sa kuryente, tubig, nag-grocery, as in so on and so forth, etc. Pero, ako unta, sa dai, para sa sakuya, ababa talaga ang pasweldo kan Pilipinas sa mga obreros. Apira pa kayan, may mga darakulang company na dai nagre-regular ning empleyado asin dai nagpapatrabaho nin 8 hours every day. Igwa nga ning mga online job lang or call, on call na trabaho lang. Parang part-time job na kung pera lang per hour ang babayaran. Yan po ang totoo, berdaderong katotohanan. Pero mayo po kitang magiginibo, tayin sa naman ang kayatang trabaho. Tapos, may mga day kita nakakasundong katrabaho, kaya minsan nag-iisip kita na magpadagos, asin day magpadagos sa satuyang trabaho. Mayong perfect na work colleagues. Minsan may politika pa na nag-iiral sa mga company, trabaho, garo politiko, politikan man. Lalong-lalo na, sa sadirita, bako man kitang perfect. Tamay kanya-kanyang trip an sa imong mga katrabaho. Kami sadiri man ikang trip. Kaya mayo kitang may ginibo kaya. Taan sa toyang workplace, mga tugang, kunbaga, oral daw tang pigi-irok-irokan, nagiging workplace na ini, garo harong tanaman sa ini, na ang mga katrabaho ta, i-consider takutaan na as family. Na ang tratamento sa lambang saro, nagkakasorondo dahil kita ikaduwa ng pamilya. Mayong rarautan, mayong barotsornohan, mayong relibakan, mayong ralamangan, asin mayo man, nin ororihan, asin darayaan. Pero, minsan, ang iba, mas gusto mag-abroad, mas marengaya pag dollar earners kita. Mas dakol ang maibabakal na mga pangangaipo kan sa tuya ngayang pamilya. Saka, nakakalamang po itong mga Pilipino na nakapagtapos sa koleyo nin 4 and 5-year course. Ano ba nga ni? Igwapagayad 7 or 8 years courses. Na ang mga trabaho kayan, sierto porsyentong halangkaw po ang sweldo kaysa sa mga undergraduates sa college and high school graduate. Pag ikasarong department head, regional director, nako, halangkaw po ang sweldo, agko paki mga benepisyo. Lalo na kung niya ang kasalado kang gobyerno. Kung ikaman abogado, ikaman accountant, na yaong kasadakulang company, laoman ta na dakula ang salary income kayan. Kaysa sa mga job order, on-call worker, part-time job worker, casual employees, arababaon po ang sweldo kan mga ini. Alang ka pangani minsan ang sweldo kang katabang sa harong. Sa totoo lang.
Igwang mga mayayaman na tao na answeldo ninda sa katabang sarong 10,000, 15,000 kada bulan, 20,000 kada bulan. Na igwa pang inapod na 13-month pay and cash bonus ang mga housemaid, mga houseboy, mga hardinero, driver na pinapasweldoan po nin hasta sa 30,000 ang kada bulan kan mga empleyado nindang siring po kani ang hanap buhay, which is maswerte po sinda dahil sa maray an among nindang negosyanteng Pilipino or politikong Pilipino. Kaya may mga kanya-kanya kitang guhit ng palad eh. Kanya-kanya kitang swerte sa buhay. Pero, para reyo man ang pagkaputulgay ng pusod, para reyo kita ipinangaking huruba. Pero ka nagdadakula na kita, igwang mga taong may mga branded na mga bado or aldaw, samantalang ani ba, kon ba kong raya na ang pantalon, ang t-shirt, manchado, ralabot, ni brief, ralabot, ni chinilas, mahiling ta na ata baratuho na agko pakigakod na alamre dahil sa pagtios. Igwa talagang pamilyang maswerteng namundag sinda sa pamilyang iguana ning kayamanan asin masaganang kabuhayan. Igwa man namundag na taong napabali duman sa talagang grabing katikapuan sa buhay. Kaya minsan iyan po ang mga minsan nakakapungot man na mga pangyayari. Kaya dapat kita ang naghanap kan sa tuyang puturo sa buhay. Kita ang kumbaga sa naghanap kan sa tuyang swerte. Dapat kung igwa kang maray na trabaho, mahalon mo ang trabaho mo. Kung igwa ka man na medyo mag-isip ka ng tama. Sin makisama ng tama. Para sa sakuya, maswerte ang mga taong naghihinigos na maghanap buhay nin marangal. Anon mo man tong 1 click, milyonaryo ka na. Pero makamang kasiguruhan na tibaad naimbulto ka pa sa illegal na transaksyon dahil gusto mong mangarap na maging tulos milyonaryo, ito palan maging mantsapakan sa emong buhay. Di ko na nang yaon na itinaukan man na dyan, tiuson na po nindo yan. Tiuson ta na yan. Bueno mga tugang, ini po si Joey Habanalim. Salamat sa inyo magantabay sa mga Facebook Live viewers me. Thank you so much. Sa mga nagantabay sa radyo, sa programa, thank you so much. Naging guest, newsmaker ta sa laukan programa. Ang Chief of Police, kan Barangay La Purisima, Chief Tanod, former Kagawad, Bodyguard, Edgar Bodyguard Rason Bernales, ang sa to'y nakaulay kan Barangay La Purisima na Buwa Camarines Sur. Mari-elect. Kandidato pa lang siya sa pagka-barangay Kagawad Liwat. Dati naman po siyang elected, kundi kadakol siyang mga gustong ipasar na ordinansa dyan na abang gagayon. Maurag ka palang interview yung Kagawad. Chief, dapat sa mo, pero may kang magpa-interview sa ko. Salamat po kasi na pagantabay, Chief Bielendon Toralio, sa kong partner digdi. Sa information, si Jimmy Gonzon. Sa transmitter, Ricky Sagayap. Sa opisina, ang abaan ng sigisa ng gayon na APA and OIC kan RPNDCKI, Ma'am Kayla Legasyon. Siring man si Paring Cha, nasa... Yawan dyan si Paring Cha. Nasa transmitter site. Ay, Paring Cha, thank you so much. Ang sa mo yung pangbatong may golden voice, lalo na sa mga pag-record kan sa mga sponsor and advertiser. Diyos mabalo sa endo, Paring Cha, ni Chief. Maurag na naman ang signal tango niya na. Quality na naman, Chief. Ang signal tabaga, nagbalik na sa dati, ano? Digdi lang pala, dahil kayong bago tang, mixer, Pero pasalamatan ta si Sir Manding Sarion, sa saya man na brand yung mixer na pinasubli sa to, digdi. Dahil sa emo, diri-diretso ang naging, serbisyo sa publiko. Sa pagatod nin bareta, asin informasyon, asin paglibang-libang, sa aba ng abang gagayo ng mga musika, tadig.